Witajcie, będę nagrywać filmiki z tą grupką zwierzątek. To jest słoik, Zuricki, Leon, Gwiazdka, Bulldogs Max, właścicielka Maxa, wiewiórka Kasztanek i miś. Będę nagrywać z nimi odcinki Wspaniała rodzina i wspaniali przyjaciele. To jest osoby, które będą z tym występować. Chciałam wam tylko dać takie, że takie coś będzie. A i czemu nie nagrywam filmików? Na przykład Minecraft, Commando, bo nie umiem. Tylko mi potem coś zrobi i będę nagrywać takie filmiki. Nie martwcie się. Nie martwcie się. To tylko wam powiem, że to jest wisienka. Wisienka. No, mam co wisienki, więc to jest wisienka. Dobra, do widzenia i do odcinku. Narka.